Na promé lugá, na den nòmber di Komishon Nashonal di UNESCO, masha danki pa aseptá e invitashon pa ta aki na apertura di nos eksposishon Letra i Konsenshi, Balor Humano di un Pueblo. Nos tin e oportunidat pa bin huntu komo komunidat pa para ketu i reflekshoná na un periodo hopi skur den historia di nos isla i di islanan karibense i otro paisnan den mundu. E historia aki ta pone ku nos tin un responsabilidat sumamente importante pa rekonosé e echonan ku a tuma lugá, mira nan den kara, akseptá ku tabata tin momento ku humanidat no tabata trata tur hende ku igualdat i ku e dignidat ku kada siudadano meresé. I te e momento ku nos ta dispuesto pa hasi esei, nos no por korigí lokual a sosodé den pasado. P'e motibu ei, nos ta konsider'é sumamente importante ku, entre otro, Reino Holandes, den persona di Prome Minister Rutte, a ekspresá diskulpa pa e historia ei, i kada un di nos ku ta desendiente di personanan ku den siglonan anterior por tabata ta parti di e struktura aki, tin e responsabilidat pa akseptá ku esaki tabata un echo i ku nos mas ku nunka mester karga e antorcha pa algu asina nunka ripití su mes den historia.